Thansana bagwi chini thinang, o swngcharo Kaitorno bwswk se nang. Thansana bagwi chini thinang, Kaitorno karwi chini tei kebo kwrwi, kebo kwrwi, kebo kwrwi. Nokbar kotor, watwi kotor, phairwrwk wngo. Dopha bai dopha kwthaya hakal nango. Kaitor sai kwlangma kokrok nangwi no tongkha. Elembago sai kwlangma bebak wng tongkha. Kaitorni haphainani sangpawi tongkha, sangpawi phaikha. Swngcharo, o swngcharo, biyal tai birman simi. Acha, hambai, chini kwthang Kaitorno puila ono, Subrai Jisuni bisingtwi khe tini no jora kaham Kaitor chwngno rwma bai taklai 2022 o salo chini Khumulwng Baptist Association ni bisingtwi khe, bishes khe sikla rokni chaitokma bai chini sikla sikli rokni kuthum lainani Youth Fellowship o pandano Kaitor chwngno sujuk rwkha taklai tei waisa khlainani bagwi, o bai khe chwng wainwi khlainani thangwi tonglaio. Tini ono puila chwng work camp khlaima laikha. Obo Khumulwngni Nowai Auditorium Hall hwnjago. Chwng o ground rok tini wngya hamphano 50-60 jonani slai kwbang khe kuthum lainai, oro chwng sapai rok khe lekha je mansak jora twi chini bwskang 3, 4, 5 Youth Fellowship sikla rokni kuthum laimani pandano rwksa lainai. Tai tinini simino o jagao khatung khaja khe chini association ni joto borok rok Kaitorni chwngsachani bagwi sakno yaphar lainai, samung tanglainani bagwi chenglaijak. Ang bagwi chwng tini oro chini tongo chini okra rok bo yango chwng je mansak jora twi chwng chini Tripura hani joto borok rokno o Youth Fellowship ni pandano Kaitorni bisingtwi chwng khatung khaja bai khe lamsok laiwi chini o Tripura hao chini dopha rok teibo Kaitorno sini manthwng tei Khumulwng area o tabuk bo Kaitorno sini manya kho, yachagwi maya kho, abo hai khajani takhuk bukhuk rok okra chakra rok tongjakbaio. Fellowship rokni bisingtwi khe, chini program ni bisingtwi khe teibo borokni thani kaham boyar sibjagwi jate borok bo Kaitorno sini manthwng. Tai amtwi kheno sara Tripura ni joto Kokborok sanai rok salsa jotono Kaitorno sini manthwng, Kaitorno yachak manthwng, abono chini naharmung. Moni bagwi je mansak chwng chini borok rokni bagwi chukya phano, siya phano Kaitor chwngno thepama bai a samungo chwng involve wng tongjago. Ang sak baithang khe taklai 2022 ni Youth Fellowship ni convener hisabe tini no samung chenglaikha, yango tongo ani gana o yagra phachi. Chini taklai Youth Fellowship ni bagwi rang twinai cashier. Hwnkhe ayang tongo chini Pastor Roton, bo hwnkhe youth ni advisor. Ayang o tongo chini Da Robi, bo hwnkhe to oro no service khlai tongo. Yang ani debra kla phasing tongo chini deacon, chini Nawaromni, bo hwnkhe Khumulwng Baptist Association Women's Committee ni advisor. Amtwi khe yang teibo tongbai kho. Obo khe chwng kuthumlai tini je mansak jora twi Kaitorni samungo involve wnglaijak. Ang bagwi jotono no hambai yapharo chini program o phai manjaknani bagwi kha gwnang. Kaitorno surinai takhuk bukhukrokno chwng koi jao. Aswkno. Youth program khe buphuru simi? Bwskang Sombar, 3 tarik ni simi chengjaknai, 3 tarik sarik ni simi chini program chengjaknai, 3, 4, 5, 5 tarik khe paithak. Abo hai khe salthamni program chwng khlailaikha chini Khumulwng Baptist Association ni bisingtwi.